Siang guys, ini namanya Memeng ya kan, si Oyen yang preman. Lihat si Memeng, aduh, matanya kotor, banyak tai matanya. Nah udah gitu, dia giginya sudah ompong guys, jadi kalau dia tidur sering ngeces. Jorok kali lah kau Meng. Aduh, preman ini guys, semua digaduinya nanti. Nah itu artinya melet-melet gitu, giginya ompong, air liurnya sering keluar.